Лука 15-нче бүлек. Халым йыюсылар менән башка гөнаһлыларның байтагы Гайсаны тыңлау өчен уның янына йыелган. Фарисейлар менән канун белгечләре иһә: «Был кеше гөнаһлыларны кабул итә. Хатта улар менән бер табындан ашай», дип хукранган. Гайса уларга ошондай кыйсса һөйләгән. Әйтәйек, берегезнең 100 һарыгы булып, шуларның береһе югалды ти. Ул 99-ын көтүлектә калдырып, югалган берәүһен тапкансы эзләмәсмени? Ә инде тапкас, кыуанып уны елкәһенә һалыр. Өенә кайткас, дуслары менән күршеләрен сакырып, шатлыгымды уртаклашыгыз, мин югалган һарыгымды таптым тиер. Һеҙгә шуны әйтәм. Шул рәвешле, тәүбә итеүгә мохтаж булмаган 99 тәкъвә кеше өсөн шатлануга караганда, тәүбә иткән гөнаһлы бер кеше өсөн күктә шатлык зурырак булыр. Әгәр берәй ҡатындың 10 көмөш тәңкәһе булып, береһен югалтһа, майшәм яндырып, иҙәнен һепереп, уны тапҡансы ентекләп эҙләмәҫме? Ә инде тапҡас, әхирәттәре менән күршеләрен саҡырып, шатлығымды уртаҡлашығыҙ, юғалтҡан тәңкәмде таптым тиер. Һеҙгә шуны әйтәм. Алла фәрештәләре лә тәүбә иткән бер гөнаһлы өсөн шулай уҡ шатланыр. Гайса һөйләүен дауам иткән. Бер кешенең 2 улы булған. Кесе улы атаһына: «Атай, мөлкәттең миңә тейешле өлөшөн бүлеп бир», тигән. Атаһы мөлкәтен улдарына бүлеп биргән. Бер нисә көн үткәс, кесе улы үҙ өлөшөн һатып, бөтә аҡсаһын алып, алыҫ юлға сығып киткән. Һәм унда аҙғынлыҡҡа бирелеп, байлығын туҙҙырып бөтөргән. Бөтөнөһөн пыран-заран килтергәндән һуң, был илгә ҡаты аслыҡ килгән, һәм ул мохтажлыҡ кисерә башлаған. Шул саҡ ул ошо илдең бер кешеһенә эшкә ялланған. Был кеше уны яланға сусҡа көтөргә ебәргән. Кесе ул шул тиклем асыҡҡан, хатта сусҡаларҙың аҙығын ашарға ла риза булыр кимәлгә иткән. Әммә уға уныһын да бирмәгәндәр. Шул саҡ ул аҡылына килеп: «Атайымдың ялсылары күп, һәм уларҙың бөтәһенең дә туйғансы ашарлыҡ ризығы бар. Ә мин бында астан үлеп барам. Хәҙер үк ҡайтайым да уға: Атай, мин күктәге Алла ҡаршыһында һәм һинең алдыңда гонаһ ҡылдым. Инде һинең улың тип аталырға лайыҡ түгелмен. Мине ялсы итеп эшкә ал тип әйтәйем», тип уйлаған. Шунан һуң атаһы янына ҡайтып киткән. Алыҫта килә ятҡанында уҡ уны атаһы күреп ҡалған һәм бик йәлләгән. Ҡаршыһына йүгереп барып, ҡосаҡлап үбеп алған. Улы уға: «Атай, мин күктәге Алла ҡаршыһында һәм һинең алдыңда гонаһ ҡылдым. Инде һинең улың тип аталырға лайыҡ түгелмен», тигән. Ә атаһы үҙенең хеҙмәтселәренә: «Иң һәйбәт кейемдәр алып килеп, уны кейендерегеҙ. Бармағына йөҙөк кейҙерегеҙ. Аяҡтарына ҡаталар бирегеҙ. Һимертелгән берәй быҙауҙы салығыҙ. Ашап-эсеп күңел асайыҡ. Минең улым үлгәйне, хәҙер терелде. Юғалғайны, хәҙер табылды», тип әйткән. Шунан улар күңел аса башлаған. Атаның өлкән улы иһә ҡырҙа булған. Ҡайтышлай өйөнә яҡынайып килгәндә, йыр һәм бейеү тауыштары ишеткән. Хеҙмәтселәрҙең береһен саҡырып, «Бында нимә бара?» тип һораған. «Һинең ҡустың ҡайтты. Атайың уны һау-сәләмәт күреүенә ҡыуанып, һимертелгән быҙау салдырҙы», тигән уға хеҙмәтсе. Өлкән улдың быға асыуы килгән һәм өйгә инергә теләмәгән. Атаһы сығып саҡырғас, уға ул былай тигән: «Бына мин һиңә нисә йылдар инде хеҙмәт итәм. Бойороғоңдо бер тапҡырҙа үтәмәй ҡалғаным юҡ. Шулай булһа ла, дуҫтарым менән күңел асырға бер тапҡыр кәзә бәрәсе лә бирмәнең. Ә милкеңде аҙғын ҡатындар менән туҙҙырған был улың ҡайтҡас, уның өсөн хатта һимертелгән быҙау салғанһың». Атаһы уға: «Улым, һин һәр ваҡыт янымда. Минең бар нәмәм һинеке. Был ҡустың үлгәйне, терелде. Юғалғайны, табылды. Бына ошо ҡыуаныстан күңел асырға булдыҡ», тигән.